Pa mi ta nifiká un honor enorme, un plaser enorme, pero e su responsabilidat. Partido PAR ta un partido ku semper tin vários lider, por sierto, i awor aki mas ku nunka e trayekto di fortifiká e base di partido ta e tarea ku mi a haña prinsipalmente. Fortifiká partido, konektá bèk ku komunidat di un forma mas fuerte, pa asina e tim di PAR por bira bèk e tim ku komunidat ta rekonosé i ta identifiká nan mes kuné. No, e no tabata fásil. Mi tin ku bisa sinseramente ku mi a struggle, lucha promé ku mi a bisa sí. I asta despues ku mi a bisa ku mi ta dispuesto, mi a struggle un tiki. Mi ta un hende ku ta kere den konvikshon. I si mi no ta sinti ku mi por ta di un aporte pa mi pais, mi no ta hasi un kos. Mi a buska hopi na kua ta e vishon ku ta bai drive mi pa mi por nifiká algu pa mi komunidat. I momento ku esei a bira kla pa mi, e ora mi por a bisa sí di paden tambe na e yamada. Pues e konvikshon ku mi tin ku un vishon ku por yuda e komunidat aki avansá, esei ta mi drive. I mi por bisa klaramente ku momento ku mi no tin esei mas, mi ta promé pa hala atras tambe i permití un otro ku sí tin un mihó vishon pa por dirigí e pais aki.